Ha, geng, Mega tengoklah tuh. Jauh, geng, berjalan tuh. Bukannya itu jurang tuh. Itu sebetulnya ada satu rumah, cuman entah macam mana masuk ke situ tuh paling lawa rumahnya. Ini kan bukan main jauh, itu dia nampak dah, putih-putih tuh kasan kubur Belanda ya, Belanda. Kuburan Belanda. Ika mau orang tak tahu dengar bahasa Melayu aku kan nih. Pening untuk mencari arti kat Google Translate. Aku rasa Google tu pun pening juga. Mati. Ya. Okey geng, tu dah nampak dah yang putih-putih tu. Mati. Tunjuk semangat budak kak. Itu dia, yang putih-putih tu. Kubur Belanda. Ini lagi atasnya geng. Nanti kita bisa masuk geng. Tu. Tu semua kubur Belanda geng. Kubur Belanda. Pergi turun ke bawah kita tengok. Dia punya tangga tengok. Lajulah laju kita. Ika kalau berjalan tak betul mau tersungkur dekat tangga Ika. Mika mak pelan. Mak pelan ni ke berjalan tetangga macam kita tersungkur ada hantu. Aduh. Okey geng, kita sudah sampai dekat kubur Belanda. The Dutch Graveyard. Entah apalah pokoknya tak tahulah sika. Jadi Ika semua adalah kuburan Belanda, geng. Permisi, apa nih bahasa Belandanya permisi. Pokoknya permisilah engku. Permisilah Ipo, engku, Ai, Akak, Abang, permisi. Cuma nak menengok kat saudara-saudara dekat geng-geng aku, Kak. Saya sampai dekat kubur Mika. Saya cuma nak beritahu aja. Permisi. Okey, geng. Jadi saya penasaran dekat sini ada satu kubur yang macam tugu bentuknya, Ika. Ini permisi engku yang punya Ika, geng. Jadi Ika, geng, yang paling tinggi, tapi dia tidak besar, tapi dia paling tinggi antara kubur-kubur yang lainnya. Sekejap. Dia paling tinggi antara kubur-kubur yang lainnya sebab dekat Sika dikuburkan 2 orang, geng. Satu kubur ke ada 2 orang. Jadi ke kubur-kubur Belanda, Ika selain pegawai Belanda, segala macam Belanda, ada juga anak bini dia dekat Sika. Jadi permisi engku, Ipo, Ai, abang, agak Ika Belanda malah juga mati. Rumah Belanda. Okey geng, ini kuburan, ini kuburan Kapten John Kidd. Ika adalah beliau Ika adalah seorang kapten kapal. Beliau ke meninggal karena sakit kalau tidak salah ya. Jadi beliau Ika adalah orang British. British is that ya? Yeah? No, not Sam. This is that or British? This is mix. This is mix. And the captain is British. Yeah. Okey, jadi Kapten John Kidd Ika adalah orang British pertama yang dikuburkan dekat Sika, geng. Orang British pertama yang dikuburkan dekat Sika. Kuburan beliau yang kat samping-samping tu tak tahulah kubur siapa ni. Ada tak terbaca ada datuk Ika tulisannya. Ika kuburan Kapten John Kidd. Tahu ke orang British? British dengan Belanda itu tidak sama. Kita cari kubur orang Belanda. Kita totep sikit. Jangan ada totep kan terkeluar ni. Tidak, cuma nak beritahu, cuma nak curhat. Ika agak aku ni. Agak aku Ika lah tapak. Nanti duk. Kita cari duk. Mana tahu kita berjauh Ika terpijak kepala mentua kan juga. Ika. Nanti duk. Tengok duk. Ika namanya tu The Memory of RB. Ini nama aja. RBLLOYD. Aku rasa orang Belanda on the ada tanggal 6 September 1829. Umur 57 tahun, geng. Matinya. Mati. Meninggalnya umur 57 tahun. That mean X is 57 is die. Yep. Oh, okay. I think this is name from of Belanda ya. Geng. Jadi geng cuma nak bercakap dengan mentua Kak. Ngapa Mika menjajah kami? Apa tujuan Mika menjajah kami? Nak bertanya. Dan mentua tu senyap dekat situ, bawa berani bertanya, takut kena tembak kepala kabek.
Cuma nak tahu aja lah kisah historinya tuh kan, yang selama kami belajar dekat sekolah tuh, tahu tidak? Kalau dulu lah, tapi gitu loh sekarang. Kalau dulu lah, kalau saya belajar dulu, tahu tak? Mentui kan tak tahu, tapi dia bahasa Melayu tahu aja lah nih. Anggap saja tahu. Jadi dulu waktu belajar kat sekolah dulu, kenapa Belanda tuh macam menjajah, menyerang Indonesia, Malaysia tuh sebab bumbu katanya, mak bumbu. Ada juga salah satu alasannya lah. Terus Indonesia tuh kaya, pokoknya Indonesia tuh negara maritim macam gitu kan. Ngapa Mika berniat nak menjajah Indonesia? Ngapa dia nak diam kat negara masing-masing? Kan aman, tentram, tak payah berperang, tak payah ada yang terbunuh, tertembak, terkuju. Paling jasad lah. Macam dekat kampung saya tu, dekat Kudap, ada juga satu pahlawan, nama dia Pak Koyan. Beliau tu dulu berperang dengan Belanda, dengan Belanda. Ya, dengan Belanda, dengan orang Mika juga. Dengan orang Mika juga berperangnya. Beliau tu pernah tertembak sekali dekat dada dia, tapi beliau masih hidup. Beliau tu berperang tidak macam Mika, pakai senjata api, pakai senapang api, tidak. Beliau berperang cuma pakai kujo. Tahu tidak kujo? Kujur kata bahasa kami. Jadi itu kesian. Jadi kan kau Mika mau perang, menjajah kan, tak payah kita bertumpah darah, kita hidup harmonis, ya dah. Setuju dia cakap aku tuh. Jadi ngapa Mika nak berperang? Coba beritahu dekat geng-geng aku, kat saudara-saudara saya ni. Kenapa nak berperang? Masuk aku tuh, kenapa gitu, alasan jelasnya gitu. Nak tahu lagi ni tak? Jawab tidak. Mati kita terkeluh. Cuman itu sajalah. Kan kalau dah dapat jawab kan, Elin kian ya gitu nya. Kalau dah ada jawaban dah. Okey. Engku entah apa nama engku. payah betul, nama dia susah. What? Can you read this? R.B. Lloyd. R.B. Lloyd. Ya. Engku R.B. Lloyd. Kalau ada jawaban, engku beritahu nak, engku R.B. Lloyd. Orang Belanda. Apa kata aku? Aku orang British, bukan orang Belanda. Sebab meninggal ni apa? Gara-garanya berperang atau gara-garanya sakit sudah tua? Tak tahu. Okey, tak tahu geng. Mungkin kita nanya dekat mentua lain. Okey geng, yang macam Gika kan ada nama geng. Permisingku bercakap lagi kak, agak paling letih lah budak Elin. Jangan tegur, jangan nyapa. Anak cucu kak, anak cucu pula. Bukan anak cucu lah. Pokoknya Ika anak Indonesia Raya anak Indonesia Raya Ika cuman nak tahu, cuma nak beritahu itu kan berseluruh nih. Jadi geng, Ika yang ada nama macam Ika berarti identitas dia tahu pada saat pemakaman itu orang tahu identitas dari beliau Ika. Sebab tu ada nama, ada tanggal kematian dan umur dia. Tapi Ika orang tidak tahu geng. Ika ke kubu kah bukan ya? Bukanlah. Ika ke batu belana. Jadi kalau yang macam Ika tidak ada nama, tidak ada identitas, berarti Ika tidak tahu siapa beliau Ika. Tidak tahu siapa beliau Ika, makanya tidak dikenakan identitas. Pokoknya kubu dekat si Ika, kuburan di sini nih geng, ini kuburan orang British dengan orang Belanda. Nak bertanya tu segan, mentua tidak tahu nama segan. Apalah. Kita bertanya dekat mentua ada nama sih. Ika tadi itu ada 2 orang pegawai yang terkubur kat sini, terkubur yang dibuat satu liang, entah dia suami isteri, kawan dekat, tak tahulah. Ika dek. Apa Ika dah tu? Tadi tu the memory of apa Ika? Harding. Ika nama dia Tenantes White dan Hardino. Nama mentua Kak geng Ika. Untuk ada 2 orang, Ika satu nama. Ika apa sih? Lieutenant White and Harding. Pokoknya dalam satu kubu ada 2 orang.
fragment Madras who fell in action with the Malays. What the meaning is? This is two. This is two. Yeah, so What two this is? British soldiers named White and Harding are buried here. They died in a battle with the Malays. One died in Why die? Oh, in the battle against the Malays. I don't understand. They died in the battle. Of battle. War. War. Oh. Yeah. Okay. This is probably one of the most. They say that this is the most famous tomb here. Because have to here. Well, I think it has to do with these two soldiers. They were probably very high-ranking soldiers that died in the battle, and both soldiers are buried here. Pokoknya dari penjelasan mereka, soalnya bahasa Inggris. Pokoknya dari penjelasannya, geng. Oke, Engku White dengan Engku Harding ini orang British, geng, yang dikuburkan dalam satu kuburan. Jadi beliau Ika meninggal karena dalam peperangan. Beliau berdua ini meninggal dalam peperangan. Bisa-bisanya aku belajar tentang sejarah Belanda yang menyerang kita, sejarah Belanda yang tidak apa-apa, ya kan, tidak apa-apa. Tapi yang sangat saya sayangkan, kenapa saya tidak dapat pergi ke mana tahulah jodoh mana. Kenapa saya tidak dapat pergi ke makam-makam pahlawan Indonesia kita? Tapi kalau makam Pak Koyan, itu saya sudah selalu pergi sana, geng. Sebab makam Pak Sekoyan tu dekat daerah saya. Dekat Tasik Puteri Puyuh, Kabupaten Kepulauan Meranti. Kuburan beliau tu tidak jauh dari rumah saya. Saya tahu. Mungkin daripada Mika yang tidak tahu siapa beliau, Pak Sekoyan. Anak-anak cucu Pak Sekoyan tu masih ada dekat kampung tempat saya tinggal. Nama dia Pereban, geng. Jadi Pak Sekoyan ini adalah salah satu pejuang juga, pejuang kemerdekaan Indonesia. Kenapa? Sebab Belanda dan Jepang sempat masuk ke kampung saya, dan beliau ini sebagai macam ketuanya yang paling kuat, gitu kan. Beliau inilah yang memimpin beberapa orang-orang dekat kampung tu untuk mempertahankan diri. Beliau ni salah satu pahlawan juga. Ya, saya beritahu jugalah dekat Mr. White dengan Mr. Harding bahawa dekat kampung saya pun ada juga pahlawan. Kalau mungkin Mr. Harding dengan Mr. White ini adalah pahlawan British, ya kan. Saya bercerita tentang pahlawan jugalah, biarpun mereka menjajah negara kami, kampung kami, ya. Pahlawan jugalah mereka bagi orang negara mereka, ya kan. Kita saling menghargai aja lah, ya. Sekarang kita pun situ sudah hidup damai, ya kan. Sudah hidup damai, sudah harmonis, sudah berkawan. Ini sebagai sebuah sejarah aja, histori aja, ya. Dan tidak akan terulang lagi pada kemudian hari, ya tidak. Jadi, geng, balik lagi ke makam berdua ni. Mr. White dengan Mr. Harding ini, beliau adalah orang British. Iya, kata Mr. Jim orang British. Soalnya itu keterangan pakai bahasa Inggris, saya tidak tahu membaca, geng. Tapi yang saya tangkap, beliau berdua ini orang British. Kalau salah mohon maaf, ya kan, kita perbaiki lagi, ya kan. Jadi beliau ini meninggal pada tanggal 29 Maret 1832. Oke, jadi beliau ini meninggal, beliau berdua ini adalah orang yang paling kuat, pokoknya paling kuat lah gitu, tapi gugur di dalam peperangan. Jadi beliau berdua dikuburkan dalam satu liang lahat. Sebab itu dialah yang paling tinggi kat sika kuburan dia, tapi kecilnya tidak petak. Iya, petak kubur dia, tapi memiliki nih macam tugu paling besar di antara kubur-kubur yang lainnya gitu. Mr. White dan Mr. Harding, jangan nego, jangan nyapa. Saya anak cucu dari mana? Pokoknya saya Elin cuma numpang bercerita, ya. Mungkin Mr. Harding dengan Mr. White tahu kenapa British pernah menjajah Indonesia, tak? Mungkin orang dua ni tidak tahu. Ya kan, soalnya saya tidak ada dengar British menyerang Indonesia. Atau saya ke memang ada tidak? Saya kan sudah lama tidak sekolah, jadi saya dalam otak saya tu cuma ingatnya Belanda, Jepang yang menyerang. Saya tak tahu British ke menyerang ke tidak.
Tak tahu lah mungkin Mika tak tahulah ya. Okeylah. Permisilah dulu ya. Terima kasih. Ika kuburan yang paling halus dari yang lainnya. Oke geng, ini ada satu kuburan yang menurut saya ya paling spesial lah. Beliau ni kuburannya besar, tu ada pagar besi macam itu, dia kan ada pintu sika. Terus saya cuma nampak dekat sika siapa gitu ya geng. Ini adalah semua kuburan dekat sini adalah kuburan, termasuk kuburan-kuburan ke atas tadi. Cuma itu terpisah. Kalau ini terkumpul ya. Orang ke atas tu terpisah tadi, yang dekat atas sana tadi yang pertama saya turun sini tu terpisah. Tidak. Jadi saya tidak tahu beliau sebab memang tidak ada keterangan kat sana. Sebab keterangan kat sana cuma ada tadi yang John Keats tadi, Kapten John Keats tadi dengan itu Mr. White dengan Mr. Harding tadi geng. Jadi yang pokoknya keterangan itu ini adalah kuburan tentara gitu geng, penjajah pokoknya tentara British dengan Belanda geng. Dekat situ beserta ada beberapa isterinya. Tak tahu entah yang mana kuburan isteri dia. Mana tahu kita boleh bertanya kan, okey? Jadi ini adalah kuburan itu, yang ini adalah kuburan Kapten John Keats. Yang paling besar yang tugu itu Mr. White dengan Mr. Harding. Jadi ini selebihnya adalah kuburan orang putih, orang Belanda dengan orang British geng. Pokoknya entah mana yang British, entah mana yang Belanda tak tahulah geng. Okey geng, jadi cukup segitu aja dari Elin Kongkam hari ini untuk belajar tentang untuk kedepannya mana tahu saya boleh pergi ke kuburan-kuburan pahlawan kita ya kan yang pernah dijajah. Itulah Mika ke menjajah juga je. Okey geng, ternyata setelah dibaca-baca ternyata dekat daerah sini cuma ada 5 kuburan Belanda dengan 33 biji kuburan orang British. Okey, jadi ni tadi ada nama dia. Nih, nama-nama dari pemilik kubur. Pokoknya nama-nama dari pemilik makam geng. Payah betul macam dia. Ada Henry Kral meninggal umur 68 tahun. Russell Milne 35 tahun. Yang paling muda tu ada David Moody. David Moody meninggal umur 17 tahun. Ke 20 tahun William. Cuma ada 33 nama kuburan Belanda. Tapi yang banyak kubur British. Apa hubungan British dengan Belanda? Cuba jawab. Okey geng, macam-macamnya Elin Kongkam ke nak balik. Sebab Elin Kongkam ke macam terkeluar sudah, nak muntah, nak loya sudah, macam terkeluar dah geng. Ika kat mana nak mencari kunyit wang tu pandai nawa kunyit ika geng. Ika saya masih dekat daerah pemakamannya. Ika saya nak balik tu geng sebab loya geng, terkeluar apa ni. Kelaku tu banyak aman. Okey, bye bye.